antibiotik? Alhamdulillah Bu. Sebulan doang. Ini setahun lo bisa nggak? Nah, ini ada. Nah, ya kan? Ada yang keselip nih di sini nih tuh. Saraf ini. Baca kan? Nah, ntar batuknya hilang nih. Nah, nih tuh. Ini kesini tuh. Ini. Tuh. Ini ya. Satu lagi mah. Nah, bakar masuk. Nah, yang ini takut ada non medisnya. Bakar garu. Kalau garu, sunah rasul. Kalau menyan, nah, ini batukin aja apa? Nah, gini ya. Nah, mah lurus. Yang miring lurus. Nah. Ini non medisnya nih langsung ini. Bismillah. Ya ada yang ngelamun ya jadi. Berapa sih? Nah, sekarang begini. Ininya dulu saya lihat. Buka aja Bu kerudungnya Bu, biar enak Bu, biar dapat semua. Katanya lemah lagi ya. Di sini dulu. Oke dulu. Ya. Ya masih kan? Udah lanjut. Bapak ini. Lupa. Ada sih sasa. Nah, dikit aja. Jangan terlalu banyak. Satu kopi red sama ini. Nah, pegang ya. Ya bukan. Nah, semuanya lah. Haji nggak apa-apa ya? Nggak apa-apa. Nah, ini baru medisnya nih. Ini seperti ini tuh. Nah, balik. Nah, gitu ya. Sakit kan? Nah. Kaku banget perutnya. Kaku. Tuh, nih. Kalau udah kaku Bu. Sembuh Bu, sembuh yakin. Tarik nafas, Mak. Tarik nafas berat, Mak. Allah Akbar. Nah, tuh, nah. Tarik nafas. Nah, dulu. Merem aja, merem. Yang ini, gini apa, merem. Iya, ini cuma dikali. Kalau di doang ya udah baik. Tadi kalau lihat ini sakit. Nah, ini di sini. Ini kelihatan. Lagi. Tuh, ini. Sakit nih. Sakit kan? Tuh. Ini gini doang. Ini. Nih, tuh, sampai di sini. Enggak. Kadang sakit kepalanya. Hah? Tuh, Di kepala. Ya ini dari sini nih. kepala dihantam Coba aja, kepala Mak. ini. Pegang dulu. Nah, awas jatuh. Untuk Pak. Ini lihat nih. Bismillah. Tuh. Tuh. Lihat mukanya. Lihat mukanya aja.
merah. Apa? Kayak ditusuk-tusuk. Padahal cuma digituan, kayak ditusuk-tusuk. Kayak ditusuk-tusuk benar? Hah? Ini gini namanya ditusuk-tusuk. Kayak ada jarum 4 ya, Bu. Tuh, kalau non medis begitu udah. Ya begini memang. Berinding ke tangan Nur kayak ada cemek-cemek di tangan. Kalau nggak ada non medis enggak. Kalau begini enggak. Ada 4 itu, Bu. Eh, Waduh, udah nyampe sini nih, bahaya. Mau di ini biar sakit lama. Nah ini tuh. Itu yang wah. Sakit banget itu kayak dibentuk. tarik lagi, tarik. Mantul. Kelihatan kan? Mana ini posisi di sini nih. Tuh. Tuh mukanya lihatin mukanya. Mukanya si Mas. Nih, lihat nih. Iya ini mah. Kalau nggak segera mungkin di sekarang, wah kena ini. Iya, tuh liatin merahnya kayak gitu, cuma sementaran doang kok. Wah, ini kan nih. Gelap banget sih Pak ini. HP-nya Gimana? cakepan. Oh, sini kena nih. Nih. Sakit ya? Hah? Sakit, Mak? Ini sakit. Sakit, Mak? Ya. Sip. Tolong di nanti kalau di rumah ya. Yoi. Ikutin dulu, ikutin dulu. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Asyhadu an la ilaha illallah Asyhadu an la ilaha wa illallah asyhadu anna wa asyhadu anna Muhammad wa asyhadu anna Muhammadar wa Rasulullah. asyhadu anna Muhammad Rasulullah. Nah, dah.